6 minutos makalihis an alas 12 nin pagkaudto. Radyo Ronda Newswatch. Diyos maray na udto po sa Saindo Gabus. Aldaw kita ngunyanin Miyerkules pitsa 18 kan bulanin Agosto taon 2021. Makakaibahan tang mahatud kan mga bareta sa lado lokal sa bareta sa pagkaudto an sa tuyang mga pag-iriba sa luwas. Sa lado technical, digdi sa satuyang estudyo si Cha Buena Obra, si Ringman si Felix Lagrimas. Si Ma'am Kayla Ligasyon Valdez sa opisina. Si Jimson Oko, si Ringman si Aldrin Orlanda, duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong makakaibahan na mahatud kan mga bareta sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bongais. Headlines kita kan mga bareta sa lado lokal. Tulo ka tawo dakop sa aktong nagsusugal duman sa banwaan kan Balatan, Camarines Sur. Walong tulak sa syudad kan Naga dakop sa sarong aldaw na all-out war operation kan PNP kontra droga. Darma na naunindaga asin man mga makinarya sa mga paratanom digdi sa Bicol. STL agent dakop sa kasong panlulugos sa sarong minor de edad na aki. Lalaki gadan matapos man na maligis kan truck duman sa Banuan kan Pamplona, Camarines Sur. Kamara na kukulangan sa eksplanasyon kan DOH sa primerong aldaw kan pagdangog sa 67.3 bilyon de pesos na unligated funds. Notorious na pusher digdi sa Bicol nadakop man. Headlines man kita kan mga bareta sa lado national. Duterte dai aakuon ang resignasyon ni Duque. Duque napahibi sa pagdangog kan kamara. Digong pinagkastigo ang COA. Digong nagpatabang sa Amerika nindugang na bakuna. Anom na cabinet men kaiba sa PDP laban senatorial slate. BIR sa SOCMED influencer magbayad nin buwis o padosa. Nagpupundo sa NFA ikukulong sigon sa NECA. Maski na may pandemya, Pilipino, makusog pa man giraray mag-inom nin arak. Bonggo sa Basilan chopper incident, ang paghuna, katapusan niya na. Yan po, nagkakapirasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga bareta sa pagkaudto.
An Bareta sa Pagkaudto na sa indong naaantabayanan. Inihatod sa saindo sa karahayan buot kan sa tuyang mga mabubuot na mga sponsor. Sinda Honorable Jeffrey Bisenyo kan Banuan kan Baaw Camarines Sur. Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banuan kan Nabwa Camarines Sur. Siringman si Madam Mercy Oliva Almasan Villarreal and Jimerlin Villarreal Valdez kan Banuan kan Balatan Camarines Sur. Ngunyan sa detalyes na tulos kita kan mga bareta sa lado lokal. Arestado ang tulo ka tawo duman sa Barangay Siramag sa Banuan kan Balatan Camarines Sur. Kan ini an maaktuhan na nagkakawat nintong its alas 4:45 nin pagkahapon kasuod ma Agosto 17 taon 2021. Sa mas urog pang pakusog na kampanya kontra sa ilegal na sugal, asinin huliman sa pakikisumaro, asin man mga informasyon na pinagtatao kan mga tawo sa barangay na pinagkundusir kan Balatan Municipal Police Station. Ang sarong operasyon sa pamamayo ni Police Captain Engelbert L. Toraldo, Acting Chief of Police, kung saan matrayumpong nadakop sa akto na nagsusugal. Ang tulo katawo na pinagbistong sinda Marilyn Lauron Imijado, Jujit Tosyo Ipulanes kan Barangay Siramag, asin man Reden Dilator Ipondan kan Barangay Kugit, Gabos kan Banuan kan Balatan Camarines Sur. Nakonfiskar sa tulong sospek ang sarong set nin baraha, kwarta na taya na nagkakantidad 1,140 pesos. Kon kaya sa presente temporaryomenteng yaon ngunyan sa kustudiya kan PNP sa Banuan kan Balatan Camarines Sur. Ang tulong sospek asin man maatubang sinda sa kasong pagbalgar kan Presidential Decree numerado 1602 o illegal gambling. Sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta. Report! Panuntaman ang aksyon maghahali sa satuyang mga pag-iriba sa luwas. Nasa linya si Rocky Bayubo. Rocky, maray na udto. Go ahead kan sa imong bareta. Atiglo, maray na udto sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya to na informasyon, naging matrayumpo ang pag-celebrar kan ikasyam na taon sa pagkakagadan ni dipuntong Mayor Jessa Robredo asin man dating Secretary kan Department of Interior and Local Government. Kaso bago, nagkaigwanin sarong banal na misa sa Eternal Garden mismong duman sa pinaglubungan kan sinambit ng dating alkalde asin man dating secretary. Pinaga-atindera rin kan mga opisyales kan lokal na gobyerno kan siyudad ni Naga sa pagi ni Mayor Nelson Legasyon asin man ni Vice Mayor Nenek Diases pati naman ang mga councilor kaibanan man ang mga barangay opisyal sa 27 barangay kan siyudad ni Naga pati naman sa mga empleyado asin man na empleyada maging ang mga suportadores ni dating Mayor Jessa Robredo ang rayaon duman. Yaon man duman si Congressman Gabi Bordado kan ika-tulong distrito kan probinsya ni Camarines Sur pati na asinibapa na mga opisyal na nagatinder kan ikasyam na taon na anibersaryo ni dipuntong Mayor Jessa Robredo asin man dating sekretary kan DILG. Katagod man kayan kan ginibuan sarong banal na misa nagkaigwaman nin pagpiripon ang mga suportadores asin man lideres ni dipuntong Jessa Robredo na nagbisikletahan na kung nasain man ang rota hali sa may partikan na Eternal Garden nagaluwa sa may partikan na Balatas
pasiring sa Dayandang asin man nag-agi sa harong ni Dipontong Biasa Robredo asin man nag-agi man sa City Hall pasiring sa Civic Center na kondasahin na mumugtakan na Jesse Robredo Museum and nagpasiring man sa Plaza Quezon sa siyudad ni Naga asin man na nagkaigwagiraray ni na pagtiripon nag-distribute man ni na chinelas paghaling City Hall pasiring duman sa Eternal Garden Casubago na mga alas 5 ni na pagkaaga alagad ngunyan na hapon nagkakaigwa pa nin mga aktibidades nagigibon sa Plaza Quezon kan siyudad ni Naga. Mayo si Vice President Leni Robredo alagad ini nagkaigwalang na online na kung nasahin man ipinaabot ang pasasalamat asin man na padagos na pagtaon ni na suporta sigon man ki Vice President Leni Robredo na nailing sa online asin man na ini ni na dai nalilingaw ang mga leaders asin na supportadores na kung nasahin man na ini ni nag-serving Hanoi bilang alkalde kan siyudad ni Naga asin man naging DILG Secretary katagod man kaniyo ang bilog na sentro kan siyudad ni Naga ang palibot nin mga ribbon na yellow na kung nasahin man na ini ang ribbon ni dating Presidente Pinoy Aquino. Dagdag na bareta sa lado lokal, alidigdi sa siyudad Kanaga, si Rocky Bayubo. Field Report! Salamat na maray Rocky Bayubo kan sa imong dugang na bareta sa lado lokal. Ngunyan sa pagpapadagos pa man giraray kita kan paghatod kan mga bareta digdiman kita sa syudad kan Iriga. 4 ka tawo an arestado sa illegal na sugal o pagbalgar kan Presidential Decree 1602 sa railroad kan Suna 6 Barangay San Francisco digdi sa syudad kan Iriga. Matrayumpo ang pinagkondusir na anti-illegal gambling operation kan PNP digdi sa syudad kan Iriga sa pamamayo mismo ni Police Lieutenant Colonel Paz M. Maestrado, Chief of Police. Kon kaya nadakop ang 4 na katawo na pinagbistong sinda Romeo Rimbao Jr. Isabedo, James Herman, Arnil Asur Jr. Ibirmeo, asinman Milky Lopez Itubig. Nangyarian sinambitan ng matrayumpong operasyon asinman pagkakadakop kan 4 katawo na nadakop sa akto na naglalakinain ala 1:45 nin pagkahapon kan aldaw nin Lunes, Agosto 16, taon 2021. Kon kaya maaatubang ang mga ini sa kasong pagbalgar sa Presidential Decree 1602. Mientras tanto, sa iba pang detalyes kita kan mga bareta sa lado lokal, alagad paabutan ko nin maray na udtoan sa tuyang mga masusugid na mga parantabay. Si Jiminay Prestado Bongais Salba, Glyza Prestado Contreras, Olivia Bautista Colarina, dyan sa Barangay La Medalla, Syudad kan Iriga, an perming makisikisi, maski na bados nin huliman sa mga pinagmamantinar na mga produkto kan DXN, siring man si Ramon Gomez Valenzuela.
sa kamautan kan gobyerno na mapuho ang paglakop kan illegal na droga digdi sa satuyang nasyon. Padagos pa man ang pagtatao kan PNP Bicol sa pamamayo ni Police Brigadier General Junil C. Estomo, Regional Director PRO 5 nin anti-illegal drug operation tanganing dakupon ang mga personalidad na sadit digdi o sabit digdi. Sa syudad nin Naga, naglansar nin apat na magkakasuhay na drug buy bust operation ang Naga City Police Office o NCPO kanakaaging Agosto 16 taon 2021 na nagresulta ini sa pagkakadakop sa 8 tulak kan illegal na droga. Alas 3:30 nin pagkahapon sa Suna 4, Barangay Balatas sa syudad kan Naga, nahulog sa bitag kan PNP ang sarong 44 anyos na lalaki na pinagbistong si Richmond Evangelista, residente kan Suna 4, Balatas sa syudad kan Naga. Matapos ining positibong magpabakal nin tulong pakete nin plastic na may laog nin pinagdududahan na shabu na may timbang na 2 gramos asin kantidad 13,600 pesos. Mientras tantong alas 9 manin pagkabanggi, duman sa Suna 6, Impactora Street, Clofa, Barangay Kalawag sa sinambitan ng syudad, dakop man sa akto kan pagpapabakal kan illegal na droga ang magka-live-in partner na sinda Michelle Garganta Romero, 26 anyos, residente kana sinambitan ng lugar, asin man si Joji Indalicio Ambat, 27 anyos, residente kan Barangay Haring Kanakman, Camarines Sur. Nakoa hali man sa sospek ang apat na pakete nin silyadong plastic na may laog paman kan pinagdududahan na shabu na nagkakantidad 3,000 pesos. Makalihis man an 10 minutos, apat na lalaki man ang nadakop sa lantada na pagbebenta kan illegal na droga duman sa San Quintin Street, Zona 4, Barangay Tinago sa syudad kan Naga. Ang mga sospek ini pinagbistong sinda Ryan Banaag Bailon, 33 anyos, residente kan sinambitan ng lugar. Donald de la Cruz San Jose, 39 anyos, gwardiya, asin man residente kan numerado 37, Santiago Street, Gainsa, Camarines Sur. Arjon Pirillo Kerante, 18 anyos, Carwas Boy, asin man residente kan Pamukid, San Fernando, Camarines Sur, asin man si Archie Rosales Capestrano, 42 anyos, residente kan Suna 4, Anayan, Pili, Camarines Sur. Tulong pakete kan pinagdududahan man na shabu na may timbang na 5 gramos na nagkakantidad 15,000 pesos ang nakuha hali sa mga sospek. Pag-abot man kan oras alas 12:25 nin maumagahon, kasuod ma Agosto 17, taon 2021, dai pa man nagpapugol ang mga operatiba kan PNP digdi sa Bicol, kung sain na arestar ang 54 anyos na babaying pusher sa pinagkondusir pa man na drug buy bust operation sa Zona 7, Sagrada Familia, Barangay Piña Francia, Naga. Ini pinagbistong si Amelia Juanyo Makaayo kung sain na recover hali sa iyang pangangataman ang sarop man na pakete kan pinagdududahan na shabu na may timbang na 5 gramo na pigkakarkulo, kantidad 15,000 pesos. Ang mga nagka-ararestar na tulak kan illegal na droga, ini maaatubang sa kasong pagbalgar kan Republic Act 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Mientras tanto, nakatalaan man na manaonin mga Certificate of Land Ownership Award o CLOA, asin man mga makinaryang pagtanom si Department of Agrarian Reform DAR Secretary Brother Jan Castres Yunes sa mga paratanom sa probinsya kan Albay, asin man digdi sa probinsya kan Camarines Sur, ngunya na pitsa 18 asin man sa aga pitsa 19. Sigun ki DAR Bicol Regional Director Rodrigo Rialubit, panginginutan ni Brother Jan ang pananaokan na 162 na CLOA sa 137 mga Agrarian Reform Beneficiaries o ERB, hali man sa mga munisipalidad kan Banwaan kan Bula, Baaw, asin man Batu, Camarines Sur. Sinabi pa man ni Rialubit na sa pagbisita kan sekretaryo, ini mismong an matao iyuan sa mga makinarya na pantanom sa dusing Agrarian Reform Beneficiaries Organizations o ARBO bilang suporta kan serbisyo sa irarumpaman kan Agrarian Reform Beneficiaries Development and Sustainability Program kan ahensya. Magkakapirang beses man na nagbisita si Brother Jan sa rehiyon tagani man na panao kan mga CLOA, asin man taong tabang suportang benepisyo o serbisyo tagani man na mapakarhay urog, asin man mapalangkaw an kalidad kan buhay kan mga paratanom bilang mayor man na katuyuhan kan Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP. Maray na udtuman dyan sa pabrika sa Banwaan kan Bula, Camarines Sur, ki Iman Depositario and ki Maria Lorina Prestado Depositario and sa iyang panugangan. Detalyes pa man kita kan mga barata sa lado lokal. Arestado man ang sarong lalaki na wanted sa kasong panlulugos sa sarong minor de edad duman sa Banwaan kan Labo, Camarines Norte, kanakaaging aldaw Agosto 16 taon 2021 alas 2:45 nin pagkahapon. Ang akusado ini pinagbisto sa pangaran na Gerald, 33 anyos, sarong small town lottery STL agent, residente kan Purok 1, Barangay Baay, Labo sa Camarines Norte, na atubang ini sa kasong 7 counts nin kasong panlulugos na may koneksyon kan pagbalgar sa Republic Act 7610 o an Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. Base naman sa mandamiento di aresto na pigpaluwas kan RTC Branch 64 sa Labo, Camarines Norte, kanakaaging Agosto 6 taon 2021. Ang pagkakadakop sa akusado inininhuli naman sa sumbong kan sarong 16 anyos na biktima na itinago man sa pangaran na Ana sa Women's and Children Protection Desk Daet Municipal Police Station kanakaaging Mayo 27 taon 2021, kung sain pinagsabi kaini ang magkakapirang beses na pwersahan na panlulugos asin man pananakot kan amaon sa saiya. Dugang paman kan biktima kada maabot an maumagahon asin mayo an sa iyang ina sa kasubuot pinagigibukan akusado an sexual na pang-aabuso, mantang pinagumaan man siya na dai na liwat mahihiling pa an sa iyang ina oras na may pagsabihan ini sa nangyayari sa iya. Nasa kustodiya na kan Labo Municipal Police Station ang sinambitan ng suspect tangani man na isa irarom sa magkakanigong disposisyon, mantang in connection kan pinagsumpaan man kan na obligasyon
Ang PNP Bicol sa panginginot paman ni Police Brigadier General Junel C. Estomo, Regional Director kan PRO 5, kasaro kan pamilya kan biktima tanganing makuaan hustisya, asin man halion ang takot patin naman ang pagadit na naginibo kan sospek sa sinambitan ng biktima. Oras nyato sa ngunyan 31 minutos, makalihis an alas 12 nin Pagkaudto. Radyo Ronda Newswatch. An oras na yan hatod sa Saindo sa karahayan buot ni Honorable Jeff Viseño, Municipal Mayor kan Banuan kan Baaw Camarines Sur, siring man ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banuan kan Nabwa Camarines Sur, and Madam Mercy Oliva Almasan Villarreal and Jimerlin Villarreal Valdez kan Banuan kan Balatan, Camarines Sur. Ang oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall kan San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sa rong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. Ang oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Ang oras pong ini dara sa Indo kan Ako Bicol Party List. This time check is brought to you by Agta4 Security Solution. Nagbibigay ng proteksyon sa inyong buhay at negosyo. We protect with pride. Office located at number 75 Upper Crisolita Street, San Nicolas, Iriga City. Agta4 Security Solution. Bicolano kita sa puso asin dugo, ipahiling ta sa gabos sa tuyang pagkasararo. Ano man ang umagi, pirmi kitang nakatindog, ipahiling ta sa iba, marhay na lideradong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot, pagpadangan sa banwaan, kapatao asin Diyos, Bicolanong puro nyog, rehiyong makusog. Nagabulog ang gabos para sa igagarahay. Kusog Bicolandia. Gabos na sektor kan sa tong runay. Kusog Bicolandia. Progreso at pag-asenso sa tong makukuha. Tindog Bicolano. Kusog Bicolandia. Kusog Bicolandia. Bicolanong Burunyog, Rehiyong Makusog, Kusog, Bicolandia. Radyo Ronda Newswatch. Oras nyato sa ngunyan 35 minutos, makalihis an alas 12 nin Pagkaudto. Ngunyan sa pagpapadagos na kita kan pagatud kan mga bareta sa lado lokal paman Giraray. Alagad paabutan ko nin maray na udto si Manoy Elmer Azores, si Jorelia Nelio, Pamela Fortes kan Barangay Pantat, duman sa Banuan kan Tinambak, Camarines Sur, and sa pamilya ni Engineer Abilindon Toralio. Detalyes pa man giraray kita kan mga bareta sa lado lokal.
nakukulangan ang kamera sa paliwanag kan Department of Health o DOH sa primerong aldaw kan pagdangog sa nadiskubre na 67.3 bilyon na unobligated funds kan ahensya. Sa sinambitan ng pagdangog, sa presente si mismong COA Chairperson Michael Aguinaldo, Health Francisco Duque III asin iba pang mga opisyal kan DOH. Sigun ki Gabriela Women's Party List Representative Arlene Brosas, pigtututukan mo na sa hearing ang nasa 24 bilyon de pesos na unspended o dai nagamit na pondo kan ahensya. Dai pa man kasabay ang budget na may mga nagkakawarara asin man questionabling dokumentos. Dai pa man subuot na ipapaliwanag ni Doki asin man mga opisyal kan DOH kon ngata tadai nagamit ang 24 bilyon de pesos na pondo na obligated na umay o iguananin dapat na padumanan urog na ang kampanya kan gobyerno kontra sa COVID-19. Nagpahayag manin pagkadismayado ang kongresista sa gross negligence na naginibo kan mga opisyal kan ahensya urog na sa panahonin pandemya ngunyan asin dakol na mga Pilipino ang nangangaipo kan pondo. Bako subuot ka ako ang rason kan Department of Health na napapagal na sinda darakan labi-labi man o labi naman sa sarong taon kan yaon sa pandemya ang Pilipinas kung kaya nagkaigwanin mga kakulangan. Pigtawan manin doon ni Brosas na kung dai kaya kan mga opisyal kan Department of Health ang trabaho mas marahay pa sana na maghali na sinda sa saindang pwesto asin itaw na ang posisyon sa mas may kapabilidad na individual. Mientras tanto, gadan ang saruman na lalaki makalihis na maligis nin truck duman sa Banuan kan Pamplona, Camarines Sur. Ang biktima pinagbistong si Donald Ray Vargas, 30 anyos, residente kan barangay o kan Ragay sa sinambitan ng probinsya. Sigun ki Captain Antonio Per kan Pamplona Municipal Police Station, sinabi kay ni mientras na nagbabiyahe pa siringon sa syudad kan Legazpi, hali man sa Calamba, Laguna, ang truck na pinagmamaniho ni Wilson Hulu, 36 anyos, residente kan Malinaw, Ibaba, at Timunan, Quezon, kan inian mag-overtake subuot si Vargas, gamit man ang motorsiklo kaini, kung saan digdi na kaini, nakabanggaan ang sinambitan ng truck. Dugang paman ni Per sa inisyal na investigasyon kan mga autoridad, na pag-araman, ninhuli kaini dagos naman na nawaraanin kontrol si Vargas sa iya man na pinagmamanihong motorsiklo hasta sa suminimplang ini asin naligis kan truck. In connection kaini naman ang naging rason tanganing bawian tulos nin buhay ang sinambitan ng biktima. Sa ngunyan nagpapadagos pa man ang pinagsasagibong magkakanigong investigasyon kan mga autoridad mapadapit sa sinambitan ng insidente. Ultimong detalyes kita kan mga bareta sa lado lokal, nahulog man sa kamot kan mga pulis an haloy ng pinagmamanmanan na notorious na drug pusher digdi sa Bicol matapos man na kuminagat sa drug buy bust operation kan mga pulis duman sa kalabaan kan Provincial Road kan Purok 1, Barangay Maipon kan Ginubatan, Albay kan nakaaging pagkabanggi. Sinangatan nanin kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 ang suspect na pinagbistong si Edgar Rasal Apelyado Jr.,
36 anyos, residente kan Barangay San Rafael, asin ini ang nasa listahan kan Regional Database on Illegal Drugs. Sa report, alas 6:30 nin pagkabanggi, kuminagat ang suspect sa drug by bust operation na pinaglansar kan Regional Drug Enforcement Unit 5, Provincial Intelligence Unit asinman kan ginubatan pulis ang suspect. Mantang tulos man na pinag-arestar ang suspect makalihis, na iabot kay ni ang pinagbakal na droga sa pusher buyer na pulis. Nakuha hali sa iya ang sarong plastic bag na may laog nin shabu na kinakarkulo na may timbang na 50 gramo, asin ini ang nagkakantidad 340,000 pesos. Detalles naman kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Mayo man na plano si Presidente Rodrigo Duterte na kuon ang pagbubutas sa pwesto ni Health Secretary Francisco Duque. Oras na gibuhod niya ining liwat. Sa iyang Talk to the People, sinabi ni Duterte na 2 beses na nagpurbar si Duque na magbutas sa pwesto. Sigon sa Presidente, mayong ginigibo si Duque asin kon may nahiling na may nawawarang pundo sa DOH, pasiringon na sana o magtuyo na sana sa Supreme Court asin man magdemanda. Pahayag ini ni Duterte sa tao man kan pinagluwas na report kan Commission on Audit na may deficiencies sa 67.3 bilyon de pesos na pundo para man sa COVID-19 response sa na pinamamalaan kan DOH. Sinabi ni Duterte na dapat na paniwalaan ang report nin hulita siya mismo ang nagpromisa na protektahan o protektaran ang mga namamanwaan, kabali na ang kwarta kan namamanwaan. Mientras tantong pinapauntok man ni Presidente Rodrigo Duterte ang Commission on Audit, COA, sa pinagigibong plugging sa mga government transactions na dai pa kumpleto ang dokumento, asin pagsasa publiko kan mga report mapadapit man sa saindang pundo. Sigon sa Presidente, ini ninhuli sa tulos na didigtaan asin man na pagdududahan na igwa nin korupsyon an proyekto, maski na kulang sa naman sa pagsusumiter kan mga dokumento. Ikinadismayado man kan Presidente ang pagplag kan COA sa 67 bilyon de pesos na COVID fund kan Department of Health. Sinabi pa man kan Presidente na sige ang plug sana ang pinagigibo kan COA, alagad mayo man na nagkakakurulong. Ninhuli subuot dapat na mag-kondusir nin audit ang COA pag ongoing pa ang sarong proyekto. Pag kaya subuot na luluwas sa media, may kaduda-dudang transaksyon asin man nagiging gospel truth na ini sa isipan kan publiko. Mientras tanto, pigwawarak man
onra kan Department of Health o DOH. Ini ang sinabi ni Department of Health o DOH Secretary Francisco Duque III sa Commission on Audit matapos man na maging emosyonal asin dai napugulan ang mapaluha. Sa pag-atubang kaini sa pagdangog kan House Committee on Public Accounts and Connection sa pinag-question na Commission on Audit, COA, na 67.32 bilyon de pesos na deficiency sa pandemic funds kan DOH. Sinabi ni Doki na dai pinagwawaldas kan ahensya an pundo asin man pinagsisigurado ninda ang pagsunod man sa proseso. Picture to kan sekretaryo ng 67.32 bilyon de pesos ini naggamit asin padagos man na pinagagamit kan ahensya para man sa COVID response kan gobyerno. Ipinahayag pa man ni Doki na sa kaibong kan mga pagbabatikos mayong untok ang sakripisyo kan ahensya sa pagsimbag sa pandemya sa pangangaipo kan mga health workers asin magin sa mga COVID-19 patient. Pinaglinaw pa man ni Health Undersecretary Leopoldo Vega na kulang sa nasinda nin mga naisumiter na dokumento sa COA kon kaya nahihilinganin deficiency. So buot pinagkokompleto paninda ang mga dokumento tanganing maisumiter sa COA. Mientras tanto, nakiulay man si Presidente Rodrigo Duterte sa Amerika. Nataunan pa nin bakuna kontra sa COVID-19 ang Pilipinas kung igwasindang sobrang supply. Sigon sa Presidente, naiintindihan niya na pinag-iinot kan gobyerno ang Amerika an sa indaman na nasyon alagad kon may o kon igwapa subuot nin sobra tabangan man ang Pilipinas. Pinagsyerto kan Presidente na may kwarta man ang gobyerno asin mabayad oras na matawan kan Amerika nin bakuna ang Pilipinas. Mientras tantong sabi pa man ni Duterte na mayong pinagahagad ang China sa Pilipinas sa mga donasyon na bakuna. Sa pagpapadagos pa man kita kan pagatud kan mga bareta, nagpatanid kasuudma ang Bureau of Internal Revenue BIR na padusahan ang mga social media influence na dai magbayad nin buwis sa gobyerno. Ang Memorandum 97-2021 kan BIR para man sa gabos na social media influencer na naggaganansya sa saindaman ng mga vlog sa mga social media site sa YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, Reddit, asin man, Snapchat. Sigon sa BIR, may report man na dai o nabako man ang mga nagpaparehistro sa BIR o sa arin man na klase nin pagbubuwis asin dai nagdideklarar nin ganansya hali man sa saindang social media platform tangani man na mabuwisan. Pinagsabi pa man kan BIR na ang mga social media influencer, mga self-employed person
inininhuliman sa Section 23 kan National Internal Revenue Code 1997 na nagsasabing ang mga namamanwaan kan Pilipinas na nag-i-star sa nasyon asinman mga domestic corporation dapat man na magbayad kan sa indang buwis hali sa gabos na sa indang ganansya hali sa laog asinman luwas kan Pilipinas. Apwera pa man sa income tax asinman liable man ang mga online content creators sa business tax. Ang mga habo na magbayad nin buwis may multang 500,000 de pesos hasta 10 milyon de pesos asin kulong na dai mababa sa 6 na taon alaga dai man malampas sa 10 taon. Pinagsabi pa man kan BIR ang gabos na sa indang opisina sa nasyon, iimbestigaran ang mga social media influencer sa indang lugar, tanganing magbuwis man. Detalyes pa man giraray kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Planong iiba kan PDP laban sa indang senatorial slate asinman sa 2022 election an anom na miyembro kan gabinete asin iba pang personalidad. Sigon ki PDP laban Secretary General Melvin Matibag apwara sa anom na miyembro kan gabinete iiba maninda ang sarong legislador asin man sarong gobernador. Ang mga inisinda Labor Secretary Silvestre Bilio III, Transportation Secretary Arthur Togade, Public Works Secretary Mark Villar, Cabinet Secretary Carlo Nograles, Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, Presidential Spokesperson Harry Roque, Quirino Governor Dakila Dax Coa, asinman Leyte Representative Lucy Torres Gomez. Sinabi ni Matibag, napig ko konsiderar ninda ang kakayahan na manggana kan mga lalabanan na senatorial race apwera pa sa track record asinman relasyon ki Presidente Duterte. Nagsayuma man si Matibag na kumpirmaron kung madalagan man na senador sa irarom kan partido ang TV host na si Willie Rebillame. Maray na udtuman ki Manoy Edi Bongais Ibatan, nagaantabay duman sa San Mateo Rizal, siringman si Manay Maribik Ibatan and si Romalyn Ibatan Santiago, Angelica Nature, asinman si Maria Isabel Nature. Sa kaibong man kan pinapautob na pandemya sa COVID-19, makusog pa man na nag-iinom nin arak na dakulang bilang kan mga Pilipino sa pag-inom kan arak, asin dakul pa man ang dai nagbubutas sa paninigarilyo. Sa ikaduwang mobile phone survey kan Department of Health, DOH, nagluluwas na 40.1% kan mga adult na Pilipino ang nagiinom pa man kan arak, asin man 15.5% man ang padagos na nagsisigarilyo.
Sinabi kan DOH na nasa high-end risk factor sa pag-inom kan arak ang mga respondent, makalihis na 40.1% ang nag-ako na nag-iinom sindanin arak sa laog nin 30 aldaw. Antes man ang survey, mas dakol digdi ang mga lalaki na nasa 51.4%, mientras man naglangkaw man ang bilang kan mga babayeng nag-iinom sa 28.9%. Pira sa tulong respondent ang nagsabi na nakakainom o urog pa sa nakakainom nin anom o urog mas dakol pang buti kan alak. Sinda kada okasyon may dakula man na parte kan mga lalaki and mga heavy drinker. Sa 15.5% nagsisigarilyong respondent, 22.6% mga lalaki, asin man 8.5% mga babayi. Saro sa kada 10 smoker na lalaki, nag-ako na oral daw sindang nagsisigarilyo, mientras na ang iba man kung may pambakal sana. Mientras tanto, posibleng magresulta sa pagkakakulong kan mga individual o kumpanya na nagtataon nin tabang o revolutionary tax sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front o CPP-NPA, NDF sa virtual na pakikipag-ulay kan National Task Force to End Local Armed Conflict, NTF-LCAC. Sinabi ni National Intelligence Coordinating Agency, NECA, Director General Alex Fall Monteagudo, na pinagpapakarahay na ninda ang mga listahan kan mga kumpanya asin man individual patin man ang mga ebidensya na nagtatao nin revolusyonaryong buwis mapadapit man sa uukol sa kaaway na uri o RBUQU sa mga NPA para man sa magkakanigong kaso. Naglalataw sa datos kan NICA na may kabilugan na 5.4 bilyon de pesos ang pundo kan mga komunistang terorista na hali man sa pangingikel sa laog sana nin tulong taon poon pa kan taon 2016 hasta taon 2018. Nanginot man kay ni an mining asin man quarrying na nag-aabot sa 3 bilyon de pesos asin man 13.15 o 13.5 milyon de pesos man hali sa mga telecom companies kay ba naman ang agri asin man FES o Peace Fund business, transport companies asin man construction companies. Dugang pa man ni Monteagudo maging ang mga politiko nakakapagtaumanin 76.7 milyon de pesos sa CPP-NPA, NDF orog na sa panahon kan eleksyon. Mientras tantong ang iba pang mayayaman na individual nakakapagtaumanin 121.5 milyon de pesos sa pagtatao kan arog kaining darakulang kantidad kan RBUQU o mga kikil na pundo sa CPP-NPA, NDF. Sinabi ni Monteagudo na namamanwaan bilang para bakal o consumers ang nagtitios ninuliman ta pinagpapasaman kan mga negosyante sa saindang mga customer.
Yan na po ang naging katripunan kan sa tuyang pagbabareta sa Bareta sa Pagkaudto. Maray na udto na sa naki Manay Fe Bongais. Asin sa iba pa niya tong mga parantabay na daita na masasaro-saro. Nakaibahantang nagatud kan mga barata sa lado lokal sa luwas si Rocky Bayubo. Sa lado technical, digdi sa satuyang studio si Felix Lagrimas, si Jimmy Guanzon sa ansatuyang information officer, si Ma'am Kayla Rayago Ligasyon sa opisina, si Jimson Oko asin man si Aldrin Orlanda duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong nakaibahan na nagatud kan mga bareta sa Pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bongais. Diyos mabalos, salamat kan sa indong mayong sawang pag-antabay. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpabakuna kontra COVID-19?